小朋友，我是白鸽老师，欢迎参加白鸽摇滚小教室的森林之旅。让我们开始闯关吧！3、2、1 ，Go！ Come on！ Let's do it! 再来一次。Come on! Let's do it! 去给烙饼。Come on! Let's do it! 好，还来。Come on! Let's do it! 又再一次。Come on! Let's do it! 那么厉害。Come on! Let's do it! 饶了我！